Kuri uyu wa mbere tariki 16 Gicurasi 2022 inzego z'umutekano muri Uganda zatangaje ko zataye muri yombi Sgt Major Robert Kabera nyuma y'uko urugo rwe rusatswe bikekwa ko atunze imbunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Sgt Robert yavuye mu Rwanda mu mpera za 2020 ahunze ubutabera. Bivugwa ko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere aribwo yafashwe agafungirwa hitwa Masanafu muri Kampala. Uyu mugabo yabwiye abantu bo hafi ye ko inzego z'umutekano zasatse urugo rwe zigasiga ibintu byose zibiteye hejuru. Chimp Reports dukesha iyi nkuru yatangaje ko yamenye ko Robert yatawe muri yombi akurikiranyweho kwinjiza mu gihugu intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Sgt Major Kabera Robert yamamaye nka Sgt Robert nk'izina akoresha mu buhanzi. Yatorotse igisirikare cy'u Rwanda muri 2020. Bivugwa ko tariki ya 21 Ugushyingo uwo mwaka yasambanyije umwana we w'umukobwa ufite imyaka 15 mu rugo rwe ruri mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo. Nyuma yo gukora icyo gikorwa agahita burirwa irengero. Amakuru yandi avuga ko uyu musirikare mu ngabo z'u Rwanda mbere yo gusambanya umwana we yari yasinze ku buryo bukomeye. Hari amakuru avuga ko nyuma y'uko atawe muri yombi ashobora no koherezwa mu Rwanda kugira ngo akurikiranwe n'ubutabera. Ubwo yari ageze muri Uganda, Sgt Robert yagiranye ikiganiro n'ikinyamakuru Daily Monitor cyo muri Uganda ahamya ko ariho yatorokeye ndetse ko asaba iki gihugu kumuha ubuhungiro. Yavuze ko yatorotse ku itariki 18 Ugushyingo ari kumwe n'umugore we yinjira ku butaka bwa Uganda anyuze mu nzira zitemewe ku mupaka wa Kagitumba. Ngo yasize mu Rwanda abana be batatu bakuru n'uruhinja rw'amezi 7. Ngubwo yavaga mu Rwanda yajyanye n'urwo ruhinja, gusa ageze ku mupaka wa Kagitumba mu nzira yagombaga kunyuramo asanga irimo amazi, afata umwanzuro wo kuruha abagira neza kugira ngo rutarohama, arusiga mu Rwanda atyo akomezanya n'umugore we. Aramutse yoherejwe mu Rwanda byashimangira imikoranire mishya hagati y'ibihugu byombi. Gusa ntabwo byaba ari ubwa mbere umuntu ukekwaho ibyaha yaba ahererekanyijwe n'ibihugu byombi. Urugero ruhari n'urwo muri 2013. Icyo gihe u Rwanda rwataye muri yombi na Muyimbo wa Shanita uzwi nka Bad Black wari winjiye ku butaka bwarwo arenze ku mategeko kuko atari yemerewe gusohoka mu gihugu nyuma yo guhamwa ibyaha byo kunyereza umutungo. Usibye uwo, hari abandi Uganda yasabye kohererezwa kugira ngo baburanishwe ku byaha binyuranye, hari mbere y'uko umubano uba mubi hagati y'ibihugu byombi. Muri Gashyantare 2020 u Rwanda na Uganda byasinyanye amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha. Yasinyiwe mu nama yahuje abakuru b'ibihugu 4 igamije kugarura umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi yabereye Gatuna ku mupaka. Aya masezerano arakomeye kuko u Rwanda rushinja Uganda gucumbikira abakekwaho ibyaha binyuranye bahunze ubutabera no gukingira ikibaba ibikorwa by'imitwe igamije kuruhungabanyiriza umutekano birimo iby'imitwe ya RNC, FDLR, Runana ndetse n'indi. Sgt Major Kabera ni umuhanzi wakoze indirimbo zitandukanye zirimo izamamaye mu myaka 10 ishize nk'iyo yise Impanda n'izindi. Yagiye aririmba kandi izindi ndirimbo nyinshi zirata ubutwari bw'ingabo z'u Rwanda, dore ko ari n'umwe mu bari bagize itsinda ry'ingabo z'igihugu riririmba rizwi nka Army Jazz Band. Bivugwa ko ari umusirikare wakunze kurangwa n'imyitwarire itari myiza mu buzima bwe bwose nk'ingabo y'igihugu, aho abamuzi neza bashimangira ko yagiye ahabwa amahirwe menshi yo kwikosora ariko bikanga. Itangazo ryashyizwe ahagaragara n'ingabo z'u Rwanda umunsi umwe nyuma y'uko atorotse yavugaga ko hatangiye iperereza ku byo ashinjwa. Riti ishami ry'ubushinjacyaha mu gisirikare cy'u Rwanda ryatangiye iperereza ku byaha bishinjwa Sgt Major Kabera Robert aka Sgt Robert bijyanye no gusambanya umwana wo mu muryango we. Rikomeza rigira riti ibi byaha bivugwa ko byakozwe tariki ya 21 Ugushyingo 2020 mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo. Icyo gihe RDF yijeje abanyarwanda ko ubutabera buzatangwa mu gihe nyacyo, inamagana ibikorwa byose bihabanye n'amategeko y'u Rwanda cyangwa se indangagaciro z'abagize igisirikare cy'u Rwanda. Simeon Stizo Muhumuza, One Nation Radio, ijwi rya diaspora.